not a joke. Bekunzima, but we have managed, angithi? So we were in 21 days fasting. Bekade sikhuluma noma sithandaza ngendaba kaDaniel chapter 10. I just want you to show you something. Pastor Nkosi, ongilalele, ngilalele fana. I think this is deep, what I'm going to say now. Daniel chapter 10 lithi iBhayibheli uDaniel wathandaza for 21 days. Ethandaza for 21 days, but ekugcineni sekaqedile kwavela an angel. Yafika yathi, "Daniel, you have prayed for 21 days, but into bakade uzikhulekela, God uhle wakuphendula zona ngo-day 1." So day number 2 up to 21, you were just wasting your time. You were supposed to eat. Bekade sekuphendulekile kudala. But the problem, the king of Persia, ama-spirits, amadimoni afike afake inethi yonke imikhuleko yakho ethi phendulwa uJehova. Bayibamba emkhathini, yangafiki yonke lento. So now what we have to do yikuthi sokumele si-release izinto zakho ezisemkhathini. So we were in 21 days prayer and fasting. Amen. Besingayi kuyancenga, besingayi kuyacela, besisiya-demanda izinto zethu. We have prayed and prayed, hallelujah. Kunesikhathi esi-sacrifice khona, kunesikhathi eseze khona ama-giving yethu. We were pledging ngani? Ngama-building projects. UNkulunkulu wasiphendula, but kwabanjwe emkhathini ngamademoni. Kulabanye abantu namhlanje athi, "Mina ngiyayeka ukukhuleka, icala likabi kuNkulunkulu." Kunemimoya ebamba emkhathini. Let me show you something, Nkosi. Daniel wafasta with the spirit of understanding ukuthi why kumele azile. Hamba uyebala kuJeremiah chapter 29. Angiyazi uJeremiah chapter 29 verse 11, angithi leyana ethi, "I am the Lord God who have good plans about you," ne? That verse is not talking about you, ukuthi the Lord have got good plans about you, hallelujah. That verse, it was prophetic, a prophet eyayikhulunywa ngeBabylon. Ubeke uverse 17 ukuthi baza kulithatha balithumbe beyolivalela esizweni sabo Nebuchadnezzar for 70 years. But nge 70 years, because I am the Lord God who have got good plans about you, so ngomnyaka we-70 lizaphuma ku-captivity, angithi lizophuma ekugqilweni. So the Bible says ngomnyaka we-68 uDaniela wasezila for 21 days, e-understand ukuthi sokusondele isikhathi okumele benjani baphunyuke ngaso. Do you understand, church? So ifasting okwenza ingasebenzeli kwesinye isikhathi, we fast because cabanga ukuthi umfundisi uthe ufast, but kudingeka abantu abazofana noDaniel. Ungena in that fasting nge-mentality yokuthi sekuyisikhathi sokuphuma eBabylon. Come on, I wish I was talking to someone. Ngingena nje ku-fasting with the understanding ukuthi sengizosuka. So nathi besikuma-fasting nge-mentality yokuthi siya-understanda ukuthi uNkulunkulu uzosishifta usisa kwenye indawo. Are we together, church? Please bear with me, please. Asama sama sami slow, siyahamba, siyafika. Vumela sisithathe kahle kancane, angithi ngike ngikhulume nami njengofather, angithi happy Father's Day. I'm not father we Roma, cha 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 cha, suka lapha. So the Bible says. Wafasta uDaniela for 21 days. So asambe fana. For 21 days. Ma efastile for 21 days. Amadimoni abamba emkhathini. Listen this. Many people think ma sithandazile God uyadelaya to answer us. Ukuphendula imikhuleko yethu. God uphendula same time immediately. But imimoya esilwa nayo yiyo ebamba phi emkhathini. Ngikhuluma lo muntu ohamba ngenyawo today. Okule moto yakhe esemkhathini. Khuluma lo muntu today esihlezi la okhalayo othi kasebenzi but umsebenzi wakhe ukhona emkhathini. So you have to understand ukuthi uNkulunkulu akanamacebo amabi ngempilo yakho. Izinto esazithandazelayo God have answered us. Izinto ebekade sizifuna zikhona zimile emkhathini. So kudingakala abantu abazokuthi namhlanje today kwilanga lethu lokugcina sizorelease everything what was blocked in the spirit realm. Sifuna ukuthi sithi siphuma kule ndawo kunabantu abafaka izandla epoketini bethi I have prayed for 21 days. God have heard my prayers. God have answered my prayers. That's why the theme of today we are saying, look back. I prophesy to you, Church of God. After this service, sizongena kuseason yokubheka emva. Ukuyekela ukubheka phambili. Ubheke emva. Uthi yimi lo bekade ngisidla into ezikanje. Yimi lo bekade ngilala kanje. Yimi lo bekade ngigula kanje. Yimi lo bekade kuvaliwe. God have answered our prayers. This is the season of looking back. So samcela lapho khona ke ujeqeze emva. Ubheke emva. If there was something ebekade kuhanta empilweni yakho, we are going to look it for the last time today and say bekunanje empilweni yakho. Exodus chapter 14 asa. Exodus number 14. Lithi iBhayibheli prophetess. Ngingaqala ukubiza prophetess emana sere. Lithi iBhayibheli. All right, it's fine. It's okay. So lithi iBhayibheli abantwana bakwa-Israyeli basebesuka eGibhithe. So babefunana eGibhithe. Babethunjiwe. Babevalelwe eGibhithe. Babephiliswa kanzima. Babehlukunyezwa. Babeshaywa. Babelimithwa. Lithi iBhayibheli kwaze kwafika esikhathini sokuthi mabe sithi bayateta bayazala abantwana kwathiwa singabavumelile ukuthi bezalane bebe baningi sizobulala abantwana babo abangabafana bengayazi laba bantu. Yimi nawe today, Church of God, imimoya namadimoni abasiqalela ngakhona. If you start a business bayekele bethi kodwa sizoblocka ukuthi leli lingazali elinye ukuthi ungaphumeleli uye kwenye indawo uzale ube nabantwana ubona ukuthi uNkulunkulu ubusisile but laba bantwana bejike bebe yinkinga ekhaya bejike bebe yinto abakwenza ulale unestress. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu waseyafika ngendoda eyodwa uMoses wafika wathi Moses batshele ukuthi abazilungise siyaphuma eGibhithe. Today, Church of God, this is not just June but uJune wokuphuma eGibhithe from 21 days. Hallelujah. Wabuya uMoses wafika wathi guys selihlupheke kwenele liyaphuma eGibhithe. uFaro seli-abuse kwenele liyaphuma eGibhithe. I'm here today to tell someone ukuthi uFaro sekadlalile ngempilo yakho. It's enough today. bakwa-Israyeli baphuma, abantwana bakwa-Israyeli bahamba, bafohla kubani? KuJoseph, no, uFaro. Bafohla uFaro, bahamba. Lithi iBhayibheli, uma besahamba endleleni, basebe siyofika betholana nomfula. Are we together, church? Ublockile ukuthi akusena way forward. Bema, babheka, babona ulwandle luvalile phambili. Bathi besithi babheke emva, babona uFaro uyeza. Lithi iBhayibheli, baqala ukukhala, bathi, "Moses, bekunani usekele eGibhithe nokade sihlutshwa?" Bathi, "Besilala sidlile, hayi ukuzofela enkangala." Come on, listen, wait, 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 wait. Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu kazange afike ethi, "Ngizobulala amaGibhithe." UNkulunkulu kazange afike ethi, "Namhlanje ngizobaqeda." Moses wasesithi, "Moses, batshele ukuthi bashibilike bebheke emva, bebabuka amaGibhithe, bebabuka okokugcina, ngoba ngabaphindi bebabone." I want you to know, church of God, ukuthi lapho khona usukume ngeenyawo, ubheke into ethi kuhlupha, into ekudala ukukhathaza, uthi, "Ngibheke okokugcina." Yes, sit down, sit down. Haleluya. Bema abantwana bakwa-Israyeli, bathi, "Namhla siyafa lapha." Lithi iBhayibheli, uFaro neenkweli zakhe zamahashi besizemva, behleka, bethi, "Sabathola." Bebeyitshela ukuthi baphunyukile, sabathola. Babona abantu bebabheka, bathi, "Ehe, siyeza," kanti bengazi ukuthi bababheka okokugcina. I'm here to prophesy to you ukuthi today, this is the last day of fasting, last day of your sickness, last day of your cry, last day yonkinga zakho. We are here today. Bema, bema, bababheka. Nkosi yami, sifuna ukumbheka ngokuthakathi, sifuna ukumbheka lona umuntu okuphefumulisa ngamaphayiphi, sifuna ukumbheka lona umuntu, come on, osuffocatisa ifamily yakho, ekwenza liphile kanzima, eyenza izinto zakho zingayiphambili. Lithi iBhayibheli, umbheke okokugcina. Haleluya. Omunye umuntu ofundile wathi, "The last kick of a dying horse is dangerous." Today we're here, uzokhahlela okokugcina. Asamba sanje. Kuthi iBhayibheli, bayema, bababheka oFaro. OFaro bahleka, bebuya ngey'nkweli zabo, babuya ngey'nqola zabo. Babefika, lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wasesithi kuMoses, "Akuyiphakamise-ke intonga yakho, ushaya amanzi bedlule." Lithi iBhayibheli, kwase kuyavuleka. Makuvuleka, basebengena abantwana bako-Israyeli. UFaro mabefika, bafika bathi, "Aha, oh, lisethile abalele." Bangena la. Ngizothini, isihloko sami? Kulabanye ade bengene nathi kuma-fasting, kulabanye abangene nathi, basikhapha ema-church, basikhapha kuma-family meeting, basikhapha masiyafika, masikhala, bakhala kunye nathi, kodwa bayakwazi ukuthi yibo abazingela thina. Ithi iBhayibheli, uNkulunkulu wabavumela bawela ama-Israyeli. Basebewelile, waseyavala, basebeyafela phakathi. We are here today to say, asinandaba lo. Lithi iBhayibheli, come on, come on, listen, listen, listen. Lithi iBhayibheli, abokwenza komunye umuntu ngendlela othanda nawe beyenze. Abanye abantu bathi, "Thina singamakholwa njani aphindiselayo?" Hayi cha, angiphindiseli, ngibuyisela nawe lento oyenza kimi, ngoba lithi iBhayibheli. Yenza komunye umuntu into ongayithanda iyenzeke kuwe. Sithando sami, smile to me, please. You see, I'm smiling back because ungismayilele amaqala. Angithi ungathula ungibukuthi nami ngiyakujonga. Angithi ungabisa isandla usithi high five, nami high five. Ungathakatha, nami ngiyathakatha. Hayi, sihlobo sami, ungathumela into zakho, nami ngiyathumela. Kuzabonakala ekumele akhonzwe ekugcineni, kuzabonakala ekumele akhonzwe ekugcineni. Bazalwane, thina silunge kakhulu, senza lokho kwenzeni simbo. Haleluya. Ma uvala ungama-channel kithi, nathi siyadonsa ivolo. Awuke ukuzwe kusho ukuthi uyakuthanda nawe lo. So lithi iBhayibheli, basebewela ama-Israyeli, basebebuya belandela, basebengangani. UNkulunkulu wasesithi kuMoses, "Libabukile nawo ukugcina, funa liqede ngoba ngiyafana namhlanje." We are here to say, Nkosi vala, Nkosi vala ma esasele ongayezamanga ukubuyisana nami. Nkosi vala ma kusasele owakhele nkane silwa nomndeni wami. Nkosi, ngizawuthi vala. Sivala ifasting, sivalela nakho konke abakade kumelana nathi. Nkosi vala. Athi iBhayibheli kwaba nokudinga igogo wavala uNkulunkulu zonke inqola nabakhweli bazo nemtshoko yabo nabanama-experience. Batheni kuwe, madawu? Bathi bane-experience ko ehe, but they are talking from experience. So sikhuluma ngalaba abakhuluma nge-experience ukuthi wethu uJehova masekavala akanandaba yokuthi une-experience engakanani, subabulale kangakanani, sokuhluphe kangakanani. Ewethu uJehova masekavala uya. Asambe, asambe, asambe. 21 days. You are lucky because I was even praying for abantwana bonke baseRemet. I even prayed for ukuthi wonke umuntu ozanyathela kule ndawo today, akunandaba it's your first day yokuzofika kule ndawo, you are in the right place in the right time. Esiyaphuma sikuphethe today, nawe kuthathe. Ungazihluphi ukuthi athi uzilile, ungazihluphi ukuthi athi ungazilanga, ungazihluphi ukuthi it's your first day. Awu Nkosi yami, ungathola nawe kuhlinzwa nawe. Awuthathi iqatha amandla yekela ukulakhumuza ukuthi inyama yani leyo. Awuthathe nawe, beka dana sabe babheke okokugcina ngoba namhlanje uzokubabuka okokugcina. Are we together, church? I prophesy to someone today. This song saba asoze siyicule nje, sizoyicula with understanding, sine meaning. Ari mhlabeleli, "When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. When I remember." Sizoyicula kahle. Sekuhlezi wethu bhekile. Simangikhumbula lapho inkosi engithethe khona. Hallelujah. Pastor Nkosi, can I say this? Sihlobo sami, yabona ama-pictures lawo elilawo, izithombe zenu ezinama-background amabi, ningagcini wonke ama-background, libe lokhu elifaka ama-background ayifeki. Izozidinga lezi zithombe pha. I think it's a miscall. Kunesithombe sakho lesiyana usemkhukhwini, angithi? Namhlanje sufuna ukuthatha those app to remove i-background, kubonakala ingazathi wawusendaweni enhle, angithi? Ingani singcono today, but I'm here to tell you ukuthi uzosikhumbula lesi sithombe, ngoba uzawusufuna ukubonisa abantu ukuthanda ukuhlala emkhukhwini, bengasabi ukukholwa abantu. Sigcine so that you show them ukuthi nami ngike ngahlala emkhukhwini, nami ngike ngaphila nzima, nami ngiyakubona kwizicathulo engike ngagqoka, nami uJehova ungithethe lapha. Kunezinye izinto today ezingazathi zihlazo uma uzibhekile kuwe, kodwa kusasa uzozidinga sewubonisa abantu ukuthi bukani ukuthi uJehova umthethele. Sakha ini? Ubufakazi. Asambeni, asambeni. Today we are here to pray. Into engikholwa nengibongayo ukuthi we are not here to remove ama-demon today. Hayi cha, ungabona le demon elibuya ku-fasting, ungasaliyeki, usho uhlale lapho, ngelakho. Hayi, leli liyabe lingelakho. 21 days uyobuya le demon. Cha, so asinasikhathi sokuxosha ama-demon today. Sinesikhathi sokuvumela uMoya oNgcwele a-take over empilweni zethu. Are we together, church? Ogulayo uyaziphilela yedwa, ehlezi lapha nje. Awu Nkosi yami, oboshiweyo kukhululwa manje. Alright, there is something engifuna ukuyifundela yona, isefonini kamama. Ngibhale izolo, ngamsendela yona. I want you to read it, please. Shaba, mnikezele i-mic baba. Bafana, hlalele ndawo. Take a mic and be ready. Hallelujah. This is something ongifuna ukuthi noma le verse ngiyikhuluma, mbona ingani Pastor Mthibele abang-understand. Ngamane namhlanje ngizoku-actela yona, so maybe ngangena ekhaya. Hallelujah. Sometimes kudingeka njalo inike. Where is Mem Sunday school? Akekho today. Alright, kudingeka ukuthi kwesinye isikhathi abantwana la beke bebuye bezo-acta ngefilimu yokuzalwa kaJesu, uzobona omunye uyasale understand ngcono that script. So nami namhlanje sifuna uku-actela yona so that you understand. Esther chapter 6 verse 1. Wait, prophetess, I'll come. Esther chapter 6 verse 1 lithi iBhayibheli, umamele kahle so that mayisefunda le we understand, angithi? Lithi iBhayibheli kwasokutholakala kune king. What's the name of the king? King Xerxes, ne? So he was a king. Wasetholakala enani? Unkosikazi wakho kuthiwa ngubani? NguVashti, angithi? Lithi iBhayibheli kwasokutholakala futhi kunobani oyakhethwa ngobuhle? U-Esther, angithi? So umamele kahle, ungayikhutha khona bizokushaya, pastor. Kwasokutholakala kule ndoda enenhliziyo embi okuthiwa nguHaman, enenhliziyo enjani? Embi. Umuntu omelana nawe wonke today, umuntu ome phambi kwempilo yakho nguHaman, angithi? Enenhliziyo embi. Kwasokutholakala kule ndoda okuthiwa uMordecai, enenhliziyo enhle kodwa iphila kabuhlungu, engelalutho, i-voice yakhe ingazwakali. Uwe lo, you are Mordecai today, angithi? But uNkulunkulu uzophakamisa uMordecai today. Mordecai kulalapho yakhona today. Wahlala uMordecai ehlobana noEsther. Lithi iBhayibheli kwasokuyaphuma isinqumo. Hayi, come on, kwamisa lana, you won't understand. Yindlela engifuna ukuvala ngayo intshumayelo le. Sesiyathandaza. Bakhipha isinqumo sokuthi bafuna ukuhlukumeza ama-Israyeli, bewabulale. Wafika endlebeni zikabani? Mordecai. Mordecai ubani? Wuwe. Kwaba nabathakathi, kwaba nabantu abaplana into embi ngawe. Hey, Jesus, how? Mordecai wakhuluma lo Esther. Wathi sizocela ukuthi uye approacha inkosi. All right. Thina sizosala emthandazweni. Are we together, church? Amen. Sizosala phi? Emthandazweni. Sithandazela ukuthi inkosi isophule kulolu gibe. Are we together, church? Jesus. Bazila ukudla, bathandaza. Bla bla bla, wahamba uEsther, inkosi yamamukela. Kukanti emva uMordecai onguwe onenhliziyo enhle olungile. Sihlobo sami, lapho ngifuna ukukhuluma njengothisha. Ufundisi noma kuthiwa wahlulwa i-maths kumbe i-science, namhlanje uzoyifunda phela le verse ngekhaya. Angithi uMordecai owuwe wathi ngenye imini efike ehleli esangweni egate elepalace elesikhosini. Khumbula, ungunobot, akavunyelwa lokungena, kodwa unomzala noma ikhazeni yakhe phakathi le. Umshana udla kamnandi, yena uhlele gate. Zokhuluma nawe wena oyazi life oyifunayo, onabantu ababona bephila life oyifunayo. Jesus. Ayikhalelayo. Ehe, wahlala esangweni. Mayesehlele esangweni, wase overheada abantu abayi-2 bekhuluma, befuna ukubulala bani? Inkosi. Befuna ukubulala a king. Bakhuluma bathi, yabona, sizoyenza so, sithatha amaqanda, lenaliti sihlabe so, sibe sesiyathatha laleyana sithi lalesiyana siwasho sithi sihlanganise, kuyaphumela enye ibhola. Babula. Mordecai wezwa, but ngoba engena access yokuyangena etsheni inkosi, wasebiza abanye abaduze nenkosi, wathi kulabantu abaplana ukubulala inkosi ngesikhathi esinje, ngelanga elinje. Inkosi bahamba bayitshela inkosi, yathi alright, sizohlala sigadile umzila. Kutsho njalo lesikhethu, gada umzila, umzila kithi sihle aphula ngamenza sangi. Bagada ini? Umzila. Balinda, nangempela babona ukuthi kuyiqiniso. Bawabamba la madoda, abulawa. Lapha ivesi eliyethukile, uPastor Mthibele ivula ngathi lingakhathazeki, asikhulumi ngokweshumi. Kuverse 16, Malaki chapter 3 verse 16, yasisithi, ngase ngibona inkosi ithwele incwadi. Incwadi. Can I have a diary? Ithwele incwadi. Angithi a book. That book was called a book of remembrance. Incwadi yesikhumbuzo noma the book of chronicles. Yonke into eyayenzeka yayibhalwa phansi. Insango day number 2, you were praying for what? Ehe. Babhala phansi. Gogonyana into ikhulekela ngabantu abakho ibhaliwe phansi in the book of remembrance. Bathatha leya ncwadi, bayenzani, pastor? Bayibeka ivaliwe, kodwa inezinto ezirekhodiweyo ngabantu. Babhalile la ngoMordecai ukuthi waseva ini? Inkosi. Yabekwa incwadi. Mordecai waqhubeka elala engadlile, kodwa ebhaliwe laphaya. Waqhubeka engena access. Yokungena phakathi in the palace, but laphayana kubhaliwe ukuthi useve inkosi. Inkosi lokhu ifaka izandla epoketini ithi mani imbona libhuqe, kodwa kwakufuze ife yasevwa nguModekhayi. Modekhayi wabhalwa laphaya, yathatha incwadi yabeka. Ngizokhuluma nomuntu onegama lakhe libhaliwe laphaya, kodwa isimo sakhe asikatshintshi, isimo sakhe lokho sisafana. Sizothi Nkosi, sesiqedile ama-fasting, sizokhomana asenzeni i-march and march bazalwane. This is march and march. Sizotoyimoya ukuthi the book of remembrance must be open today. The book of remembrance must be open today. Sit down. Sit down. Asenze ama-march and march angenangqondo thina. Sizomatshela ukuthi yeyi Nkosi, funa ne-diary ma ngithandazile mina ngo-day number 2. Funa ma ne-diary ngithandazela abantwana. Funa ma ne-diary. Sizothi Nkosi, when the book of remembrance must be opened today. Are we together, church? Prophet yabeka incwadi, waqhubeka uModekhayi edonsa nge-last gear, waqhubeka uModekhayi engashadile. Remember, if I'm saying Mordecai, I'm talking about you, ne? Waqhubeka uModekhayi engasebenzi, kodwa laphayana kubhaliwe. Waqhubeka uModekhayi elale engadlile, kodwa laphayana kubhaliwe. Awu, lithi iBhayibheli. Can I edit this? You allow me, ne? Lithi iBhayibheli mhla ka-21 June 2026, and then the king ordered his people, say, "Bring me the book of remembrance." And the 21 June, mhla ka-21 June, nobaba 12 emkhukhwini eRemet, inkosi yasisithi, "Misani incwadi yesikhumbuzo, kunento efuna ukuyibona." Something. Jesus. Can I continue? Can I preach, church? Can I preach? Yasisithi inkosi, mina ngizolala e-couch. Do you know couch? Ngizolala esofeni, ngizilalele ku-couch yami. Wena uzofunda into ebhaliwe in the book of remembrance. Mamele la. Mamele kahle, saba bavumele beso. Yazilalela inkosi. Number 1, vula page number 1. Number one. Mabuto prayed for healing because he was sick. What happened? His health was restored. Amen. Very good. Next. Number two. Yes, this is actant. Simon prayed in January 2026 for his child to be healed. What happened? The child received healing in February 2026. Amen. Very good. Next. Number three. Yayifundwa kanjalo the book of remembrance. Yes. Izilalela inkosi lokhu ilalela kuphela ukuthi ubaba uOpha wacela lokhu, wakuthola, ngithi good. Yes. uIsa wathandazela imali yakhe, wasithola. Yes. Good. All right. Uluba wakhulekela ibhizinisi lakhe ukuthi liphakame, lalishifta. Yes. Good. Next page. Lalele number Three. Number 3. Anna gave food to her neighbor because she wanted to help. Okay, what happened? The food was already expired. Ah. Did the leper eat it? No, Lord. Why? Because she gave what was already spoiled. That's correct. Lingamniki lutho. Uphe abantu into enjani? Ebolileyo. Yes. Akangathola umvulo, umvuzo. Yes. Next page, please. Number 4. Lalele kahle lo number 4. Next page, please. Remedy of the World Fire Ministries entered 21 days of prayer and fasting. They prayed for the release of what was blocked in the spirit realm. Okay. There was a woman praying for her marriage. All right. There was a man praying for a job. Okay. There was a family praying for restoration. Okay. There were people praying for healing. All right. There were people praying for open doors. Opening of doors. Were their answers released? Prophetess, please. Okay. No, Lord. They were still blocked in the spirit realm. No. Because they have touched my heart for 21 days. Jesus. I command today a release. In the name of Jesus. Yes! Yes. Yes! This is prophetical today. Jesus! Because you fasted for 21 days. Because you were crying in this fasting. Because ukhulekile. Bekusima abantu unaso. God is saying today, I'm opening the book of remembrance to remember all the sacrifices ozenzileyo, all the sacrifices ozenzileyo empilweni. Khumbula ukhulekela abantwana bakho. God is saying today, I'm releasing your kids, I'm releasing your blessings, I'm releasing your money, I'm releasing your success today, God Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yabona inkosi yathi why? Jesus. Why bengakakhululelwa laba bantu? Why izinto zingabo zingakavulelwa? Hey! I command today. Thank you, Jesus. Kabanjani? Abanikezwe. Kakhulu. This is prophetic, church of God. Wena ukhulekela umsebenzi wakho. Receive it today by the power of God. Thank you, Wena Jesus. ukhulekela ipeace yakho. Receive it in Jesus' name. Wena ukhulekela i-healing. Take your healing today. Wena ukhona kule ndawo. Elanda into zakho. Thatha ngokwakho. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thatha ngokwakho. Listen, listen, listen. I'm closing, I'm closing. The book of remembrance iyavulwa namhlanje. Izulu liyakhumbula ukungalali kwakho ukukhulekela abantwana bakho. Izulu namhlanje liyakhumbula ukulala kwakho ushebe ngamanzi. Izulu liyakhumbula iy'thukuthuku zakho today. Izulu liyakhumbula ukuba yinhlekisa kwakho, abantu behlekisa ngawe, abantu bekhuluma ngawe, abantu bekudelela, abantu bekunyaza. Izulu lithi namhlanje liyakhumbula. Siyabonga, Jesu. Siyabonga, Jesu. Yayilela inkosi. Ngiyaqeda, sihlobo sami. Yayizilalela inkosi belokhu befunda ukuthi ubani kwenzeka ukuthi, ubani kwenzeka ukuthi, ubani kwenzeka ukuthi. Lithi iBhayibheli basebesithi inkosi kwaba khona usuku abantu ababemkhandela ujibe enkosi befuna ukukubulala, bathi uMordekai wabuya ne-information yokuthi bafuna ukukubulala, nkosi. Nangempela babanjwa laba bantu, wena wasurvive. Inkosi, come on, come on, ayizilalele kanje embhedeni, yavuka yaba yathi ngitheni? What did you say? Jesus. Watholani uMordekai? Bathi inkosi katholanga lutho uMordekai. Namhlanje yimi nawe sizothi inkosi nginikelile from January, angikatholi lutho. Nkosi, ngikhiphile imali zembhedini, angikatholi lutho. Nkosi, bengikuma-fasting, angikatholi lutho. Nkosi, mina ngiyavuka ebusuku ngoba. Uthobeke, usothobeke. Bantu oseduze la, listen, listen. Remember, sithe kulo Mordekhai onguwe, angithi, noHamani onenhliziyo embi. Ulalele, mama. UHamani onjani? Good. UHamani onenhliziyo embi. Can I show you something futhi? Befunda the Book of Remembrance, uHamani onenhliziyo embi wayengalalanga, wayengekho kubo, wayengahlalanga nengane zakhe, wayeme phandle emnyango. Inkosi yasisithi, "Bhekelani ukuthi ngubani oseduze." Bathi besithi bayaphuma, bathola uHamani lokhu elizibekela phandle. Bathi, "We Hamani, inkosi iyakubiza." Langena nalo, sihambela kamnandi, ngoba vele laluvele ludinga ukusondela phansi kwenkosi. Inkosi yasisithi, "We Hamani, wena onengqondo ehlakaniphile, wena one-experience, wena one-experience, ngifuna uhambe uyehlala phansi kwakho, uhlale phansi ucabange." Can I have a check, please? Thank you. Uhambe endlini yakho, ufike uhlale phansi, ucabange ukuthi umuntu ofuna uku-honorishwa inkosi engayenzelwa ini impela, kubonakala ukuthi inkosi iyamthanda lo muntu. UHamani wahle wathi enhliziyweni yakhe, "Vele yimi lo." Wahle wathi, "Yimi vele, dala ngisilindile lesi sikhathi ukuthi inkosi ingi-honorishe." What is to honorish, please? Huh? Pardon? Amukele, yes, to being appreciated, ukuthi inkosi ingi-appreciate, kudala ngilindi ngibongwe. Wafika uHamani, ngimamele, mame, ngithele ivesi, uzayazi nenkani today. Wafika uHamani, wabiza ifamily yakhe, wabiza bonke laba nenhliziyo embi njengaye, wathi, "Wozani, hlalani lapha phansi." Wayihlala, wabhala ufo, wathi, "Guys, into abekade siyilindele seyiqalile. Guess what?" Omunye wathi, "Ah, please, awusiyethu kwenzakala." Wathi, "Inkosi ithi ngibuye ngisethe noma ngibhale phansi indlela yokuthi inga-appreciate njani umuntu emthandayo osenhlizweni yayo." Mami, baby, guess ukuthi ngubani? Umama uHamani. Umama uHamani wathi, "Obvious, baba, yini? Asibhaleni phansi." Bathathe yami incwadi, babhala, bathi inkosi mayifuna uku-appreciate umuntu emthandayo, ayithathe ingubo yayo yesikhosini, igqokise lowo muntu, number 1. Number 2, inkosi kayithathe ihashi layo eyiyo elithandayo, liqale ligezwe, lihambise ecar wash, ihashi wash, yini, hashi wash, liqale lihanjiswe phi? Ehashi wash, liwashwe, ebese yagibezwa lo muntu. Mase kagibeziwe, gogo, inkosi ibisikhumula iringi yayo, ifake emunweni waleyo ndoda, ukuthi iringi yazi yayisimbolazana. Iringi enkosini yayisimbolize ukuthi ungaqeda ukukhuluma into, uyayigxivisa inkinga, iba istamp, akula muntu ophikisana. So lo muntu ozagibeza ihashi. Anikezwe iringi ukuthi into azayisayina ingaphikiswa muntu, ngoba yena nenhloso ukuthi bengamnika iringi, uyathi eqeda kusayina ethi oModekhayi kababulawe. That was his plan. Wabethatha wahambisa incwadi kuphi? Enkosini. Inkosi yathatha yafunda, yathi, "Yikho kuthanda Haman, ayikho kuthanda. Yazi bengidinga ngiswethi lo muntu ngiyam-appreciate ngayo. Wena uyihlele kahle leyo nto. Uyenzeni? Uyihlele kahle. Hamba ke Haman, uyelanda uModekhayi. Ngeke ngisakutshela ukuthi uyenzeni kuye, ngoba nguwodwa ubhala phansi. Uyenze everything oyibhale phansi kuModekhayi." Mbani uModekhayi? Mbani uHamani? Mthakathi. Wasephakama uHamani, wahambisa ihhashi ehashi washi, lafika lagezwa ihhashi, wathatha ingubo yenkosi, wabuya woza Modekhayi, woza Modekhayi, ungahambi lebhashi lakho, please. UHamani waqalisa ukumgqokisa, wagqoka ebuhlungu, wathatha ihashi, bamfaka phezu kwehashi, maqede babopha ihashi ngentamo, wabamba uModekhayi, wabamba uHamani. UModekhayi sekahleli phezu kwehashi, wahamba ememezela, "Bantu, uyambona lo uyathandwa inkosi, nguyinkosi ekhetha ukumfeva." Abantu bathi bebhekile, bathi kathi uModekhayi uyade sithi, uHamani uyade sithi sibulala uModekhayi, but nguye sihambe ekhuluma kahle ngaye koleziyo. I'm here to say today, bayahlangana ngendlela eyodwa beplanela wena, kodwa lithi iBhayibheli balethu uNkulunkulu bayefika bayabuyela ngendlela ezihlukeneyo. I'm sending a confusion to your enemies. Bonke abalwa nawe after this service, they are the one abazakhuluma kahle ngawe. Laba bade belwa nathi ngaleyo ndawo yibo abazovota ukuthi but remedy right kuyana ndawo, yibo abazokhuluma ukuthi wena right, yibo abazokhuluma ukuthi wena kuwe kufanelwe leyo nto. Waqalisa ukubhoti wama angakhohlwa. Ikhona into esele esiyovala ngayo. Lithi iBhayibheli bambheka, bathi kamani manje? Waqalisa ukuthi inkosi iyamthanda lo. Ngiyaprofetha kuwe, sihlobo sami, kunabanye abazoqala ukudideka besazi ukuthi wena nguwe bekune ring leader yawe bekade ikhuluma ngawe. Izabuya esayidini lakho, izabuya izokhuluma kahle ngawe, izobuya izoqala ukwenza izinto ezinhle ngawe. Bebuza nabantu, kanti manje kwenzekeni? Bengazi ukuthi the book of remembrance ivuliwe. Mntakababa, ivuliwe incwadi zesikhumbuzo. Izulu alikakhohlwa kwakuvaliwe emkhathini, izulu alikakhohlwa ade kubanjwe ngamadimoni. Ithi iBhayibheli noma kwakubanjwe for 21 days, but izulu lithe maselikuletha akulahlekanga i-address. Ma uNkulunkulu sekudinga, mntakababa, akayidingi i-address yakho. Uyambona sekakhona emnyango, akadingi ukuthi uhlalaphi, akalahleki, akadingi i-GPS, uyafika kuwe. Kunabantu abavimbile emnyango, kunabantu abavumayo, kunabantu abangavumi, but if God wanna bless you, no one can say no. God doesn't need permission yabanye abantu. uNkulunkulu akadingi isikolo masefuna ukukuphakamisa. uNkulunkulu kadingi ubuhle bakho masefuna ukukuphakamisa. uNkulunkulu kadingi ama-skills akho masefuna ukukuphakamisa. If God efuna ukukubeka phezulu, akadingi ufundile kawufundanga. Ask me, I'll tell you. Ask me, I'll tell you. I'm not educated. Anginayo into enginayo. Hallelujah. But mangifika nje. Yasibona silama certificate sithi yes sir, ngingahlala la. Pastor Mthimela, 2014. First time yami ngizokhuluma nge-aeroplane. Sangena. Sasineso. Bakhathala sakhathala. Singene phakathi endizeni. Siqeda kushada nge-first year yokushada. Ngithandaze ngangukuthi ukuthi Nkosi kambe ngingafa ngiqeda kushada. Never, Nkosi. Mangisithi ngiyaqala ukufuna ukujwayela la kungazathi sengifuna ukuthanda mngani wami le into elabo ingozi yeza kuthiwa selifika. Sabe safe. MasiseDurban lokho esikhuluma sithi hayi manje mase sibuyela. Hayi sesingasase singasayisana. Sabe sibona besithumela amathikhethi ebhasi. Hayi zama zangena ebhasini. Sabuya. Hallelujah. Kwangabi lo round number 2. Sasala silokhu simfisa ube corrector that. Sahlala, pastor. Next saze sakhohlwa. One day sesihlaleni sabizwe Zambia. Sathi siyayicorrecta le nto. Baye besithumela amathikhethi ebhasi. Sangena ebhasini saya eZambia. Sathi mase sibuya ngapho ngezwa bekhuluma ngeplane ngathi sesiyayilungisa le. Sesiyayilungisa. I'm here to tell you today. Wena lokhu ulindile ukuyilungisa le. Wena lokhu ulindile. Yilo lolu suku today. Ah Nkosi yami. Yilo lana lolu suku. God is giving you another chance. Yokucorrecta leyana nto eyayizolo. Yokulungisa leyana nto lokhu uyifisa. Today, Church of God. Lithi iBhayibheli nangoqeda. Lithi iBhayibheli uMordecai esekamemezelile. Waqeda uHaman sekamemezelile ngoMordecai. Wayejiyetshele abangani bakhe naboskin bakhe ukuthi bayothatha ugodo olude baluhlome phansi luphakame luye phezulu ukuthi wonke umuntu noma odlulayo abone phezulu ngoba ethemba ukuthi mayiqeda uappreciatewa inkosi uzahle sayine phansi ukuthi namhlanje amaJews siyawabulala ebesefaka isigqiviso amfunayo kakhulu ngoMordecai ukuthi ebesethatha uMordecai amphanyeke phezulu amyeke afe bonke abantu bekubo. So uMordecai bambhodisa i-orange farm yonke egibela ihhashi. Uthema ebuye ezoyehla phansi kwathiwa sungayenza ofuna ukukwenza nje kusenhlizweni yakho. Mordecai wathi Nkosi bangitshelile ngandlebeni ukuthi kunogodo olungilindile ukuthi ngiyophanyekwa khona ngife, so ngifuna ukuzokwenza kulo obekade ethande kwenziwe kimi. Kwathiwa khululeka Mordecai. Wamthatha uHaman wena Mordecai kanje woza Haman. Bamthatha uHaman bamthatha bamfaka phi phezulu bamthole lokho esenza endaweni yakhe. Thank you. I'm here to tell you ukuthi lesi sithi kade siyiplanile phezu kwakho sizokhulekela ukuthi kwenzeke phezu kwakho. Lokho kade befuna ukuthi umnyango siyaphela okubi kwenzakale ebantwaneni bakho sizothi makwenzeke kuwe. Emsebenzini akuxoshwe bona, abachithe iy'mali zakho akuchitheke zabo, ababenza wena nomkhwenyana wakho lihlale linsila kakuwe bona, ababenza lihlale likhala kakukhale bona. Bakuthatha uHamani bayakufaka endaweni kaModekhayi. We are praying today, akube khona ukuntshintshana kwamakolishi, akube khona ukuphambana kwamakolishi. Nkosi yami, endaweni kaModekhayi kungene uHamani. I prophesy to you. I prophesy in Jesus' name. I'm done, I'm done. Everything ebekade kumele yenziwe phezu kwakho, embi bayenziwe phezu kwalokuhleli leso. Lo ongalali ebusuku ubanda kanje, evuka ebusuku ekhuluma ngebhizinisi lakho, ekhuluma ngabantwana bakho, ekhuluma ngomshado wakho, esithi kakuchitheke, sithi kakuchitheke yena today in Jesus' name, kakuchitheke yena. Angithukela shesha abantu abamazi umthakathi. Wena ngesikhathi udonsa ingubo sithi liyabanda, uyithi yena uyayilahla, aphume emaphulaphula nje, afika athatha ibhodlela, abhale igama lakho, ethi Mloluntu Mchunu, afake phakathi ebhodleleni, abamba asuze mpu, aqeda avale phakathi, abekele lapho uqhamuka khona. Kuyanuka, akusisichitha esiphezu kwakho. Uthola abantu beziqalela ibhizinisi, bakungenisa wena ngomunye, uchitheke. Uthola umuntu azifisela umshado eminye iminyaka, ethi ngenxa yokuqala ukuthandana nawe lo muntu abhede, abhediswa ukuthi uzobona ukuphi osebhodleleni. But we wanna say today, God, liyaqhuma ibhodlela, kuyanuka emzini wakhe, kuyanuka ebedroom yakhe, liyaqhuma ibhodlela today in the name of Jesus. Ngiyakudabukela ngoba ngumuntu omdala uzathi eqhamuka abantu bangabazayisaba ukuthi bethi, "Hayi gogo su." Bazoyisaba ukutshela, yazi kuzokwenzakala, bazohlehla kuphela, bazoqasa ukuhlehla besuke kuwo. We prophesy ukuthi umuntu omdala uzosala yedwa. Umuntu omdala uza njani? Uzasale ngasela abantu abambane nabo ngawe, uzasale ngasela abantu axoxa nabo ngawe, sebehlehleleki. Sihlobo sami, lelo mthakathi alimazi. Abanye balwa nje ezindlini, abantu ngoba umuntu wakho uyaphetha, ngoba ukhona uHamani ohlezi yelokhu ekhuluma kabi ngawo. I once watch ama-Nigerian movies, bethatha obonopopo abayi-two, bebabhekanise kanje, kwakungumalume besenza abashana bakhe, engababhekanisa kanje. Sukuma sithando sami, malume woza. Umalume wayehlala emakhaya, rural areas, laba besihlalele esilungwini. So umalume efuna ukuthi bembize ezohlala esilungwini. So umalume ethathe unopopo oyi-one wamenza njengalo, omunye wamenza njengalo, engabathathe baflattelanise kanje. Siyalwa thina, masi silwa lo ucabanga ukuthi kethi sibiza umalume ezosinceda, bazi bagcina besithi, "Hayi, asibize vele umalume." Kusho ukuthi umalume mayehlala endlini kasile, babiza umalume, wahlala, bazihlalela, cause umalume manje bayekile lobonopopi, babhekele, bazihlalela. Hayi, bathi, "Sithando sami, ngicabanga ukuthi umalume sisamdinga. Hayi malume, counseling yakho nemfundiso yakho seyangena, sungazibuyelela emakhaya." Malume wathi, "Hayi, izohamba ekuseni." Ntambama ebusuku uyakuthatha ngonopopi, uzilalele kanje. Kanti ulala ulala bani khona lo? Bavuka, malume ehle kuye gijima, kanti batshana, kwenzakalani? "Hayi malume, sisakudinga, ungabe usahamba. Thank you so much." Namhlanje ngumuphi lo malume ophethe unopopo nguyimi nawe? We are saying no, people beat him strong today in the name of Jesus. Back to the sender. Abakwenza phezu kwakho, abaphela phezu kwethu, akubajikele bona. Kunabantu abadlala nge-remote ngathi, bedlala nge-remote ngathi. Bhekani, bhekani ukuthi namhlanje nibuye kanjani. Nikhona. 2 months back I told you prophetical ukuthi kulo muntu ophethe i-remote la oyenza abazalwane bekhathale, befuna ukusihlalela ezindlini, bephonga uvilapho ukuze church. We have prayed about that, yikho sikhona today. So ma uNkulunkulu esiqhubelela phaya la, namhlanje uyasiqhubela. Please just tell anyone next to you ukuthi ngibuyela lento zami today, hamba lento zami today, hamba le njabulo yami today, hamba le mali zami today, hamba le healing yabantu abami today, hamba lazo zonke into ade ziblokhiwe emkhathini, zikhululiwe today, zikhululiwe today. Are we together, church? The book of remembrance is open today. Every prayer from 21 days shall be received answers today, like okwenzeka kuMordecai, in Jesus' name. Just as Israel babheka emva okokugcina, lawe namhlanje idla lesi sinkwa singelalutho kokugcina. Vuma bekuhleka okokugcina, vuma bekunyanze okokugcina, vuma bakubukele phansi okokugcina, uthi ligcina ulibona okokugcina, lami ngilibheke okokugcina simo. Are we together, church? We are going to pray now. We are going to pray. Mordecai didn't know that while he was sleeping, heaven was arranging his remembrance. Nathi besingazi ukuza kwethu namhlanje ukuthi izulu lilungisele ukuvula ayo Nkosi yami kwe-book of remembrance. Mntakababa, ukhunjuliwe today. Mhlawumbe izulu namhlanje libuyelile, inyembezi zakho kaziwelanga phansi. Uyabona inyembezi lezana uzikhala, sewuzufisa nokuyibulala, sewuzufisa nokugive up, ubaleke eGoli, ubuyele ekhaya. Ngizokucela ungabuyeli emakhaya, ibhuku lakho selivuliwe. Baba, izulu selikukhumbulile, ungazibulali. Laba bantwana athi usitshela ukuthi lokhu akusibantu abami, izulu lisekukhumbulile, zwile ukukhala kwakho. The book of remembrance have been opened. Cela ubhekele seceleni, hayi wena, bakuvulele impela. Akuthethi, ngithanda ismile sakho nje, ayithanda ismile sakho, ayi ismile sakho siyazikhulumela she, ayi ismile siyasho. Usuyaphakama ngenyawo, usuyaphakama ngenyawo. Nkosi yami, bafika ulwandle laluphambi kwabo. Are we together, church? Ulwandle lalunjani? Emva kunani? Kunamasotsha kaFaro. Wasekuye uDumi wathi ulwandle lwabe lubabona, bona bebona ama-Israyeli. Come on, it's a this one. Bona bebona ama-Israyeli, ulwandle labona bona. Hayi cha, siyabona, bona babona ama-Israyeli, ulwandle labona bona. Ulwandle lathi, hayi cha, awukwazi ukuvimba abantu abanje, awukwazi.